Sa simbahan o kung sa padi, sa alkalde, sa huwes, sa inot, liputok asindayaday ang pagkami naruutan. Nagahaloy, naglalabsa o luluya. Ang pagtubod sa pag-iribanan sa maga. Irak mampukan mga aki sa iba pating mga lugar. Nadidiscriminate man po itong mga mayong magurang na nagtitindog sa mga okasyon kan mga aki sa mga eskwelahan. Bubuli. Kaya pirmisa ng garo na kamis kan tangguli na garo tinatangaan pag-iribanan ano. Ito ba kayo? Nagiging modelo pati ka mo sa publiko. Kaya dapat maging pasensyoso ang mga mister, ang mga misis, sa mga bagay na minsan din na pagkakairintindihan. Inot sa kwarta. O kaya pag kinakasal sa simbahan, ang mga mister, ang simbolo, ang paghirap. Diba itong iintriga mo sa imong hinanapan? Dahil pagparakupitan ang mga misis. Siguradong karambulaan sa indong kaluluwasan. So, kaya dapat kung mayong-mayo na, maghagad na sana sa mga misis. Basta intrigaan sa indong hinanapan sa trabaho. Maging faithful, panduang pwedeng pag-iwalan, kung matunugan na igwa ka ngayang kursunada, bahad nga igwa ka ng ibang pigpupulian. So, panduwa yan. Ang selo, saro yan. Nakakademonyo, asin nakakatristi sa pag-iribanan ng mga silo-silos. Kaya dapat dahil magparasirilos. Apektado na kan extension kan low pressure area, nagkapirang party man mga tugang kanasyon sigun sa pag-asa, kabilang sa mga makaka-eksperyensya, makakamati ni mga pag-uran, ang party kan Bicol Region, Bisaya, Zamboanga, Peninsula, Northern Mindanao, as in party kan Caraga Region. Oring nasiripan kan pag-asa ang LPA sa distansyang 335 kilometro. Parte kan Burungan City, Eastern Samar. Kuning kaso magiging tunay na bagyo. Aapo doon ining isang. Pero po digdi, nakakaapekto man sa natatadang parte ka nasyon ang nag-iiral na hanging habagat. Sigera Technology. Ano to? Ano to? May naglaog kitang commercial digdi. Sigera Technological Dahil na ano dahil na alat daw. Ano ta? Yun na. Ilingar, review daw no, kung mayo man na delete na mga ano. Mayo man ano. Ini de. Okay yan ano. Data lang na na-stop. Okay na. Ayan. Nyako nangalasakotan nangaron niya ako kadita iguan ng nagala og komersyal. Mangyayari yan. Ayan. Okay na. Salamat ha. Okay. Aratsan mga tugang, mabalik kita ilog talong ng mga hanap buhay tang iba. Ang gwapo. Ito gugupitin ko to. Lalagay ko to sa sa mesa ko. Kasi ito ang pinakagwapo. Talo tong dalawa. Nakaupo kami ng 50 kilos in hybrid seeds
to over 700 farmers para at least makasuporta pagkaluminda, matesting nila quality ng hybrid seeds. Para dyan, nagbigay po kami ng 100 na mallard duck o itik sa mga selected beneficiaries sa Magarao. Benepisyaran kan sampul pong itik. Nadako lamang pong maitatabang po kaning sa kuyang pamilya na papadakulong ko po, papasago ko nga ning magdakol. Hindi po dakulaon na maray natabang sa muya. Lalong-lalo na po, ang seeds po talagang dakulaon na kapital sa Sarong Parauma. So, salamat po, Sir Luigi, sa imong tabang para sa Bananing Magarao. Every time po ako nandito sa Magarao, magmapo talaga ako. Dahil ang mga tao talaga mabubuot, talaga piling nakangisi, mayo pong complaints. Talaga, my heart will always be here in Magarao. I love you, Magarao. Bueno, balik kita sa tuya pong programa. Tawang ko daw dalan ining unang obituary notice digdiyo. Ipinapaisi sa mga partidaryos, amigos e amiga ni Edgar Cedo Villagomez na siya po binawian na na buhay. Ang sayang lubong gigibon sa August 10, ngunyan aldaw sa Libon Catholic Cemetery. Ang nagapaisian sa iyang tugang si Pretty Boy Villagomez kan siyudad nin Iriga. Condolence na lang sa pamilya. Ali sa bilog na pamilya man kan RPND si kaya yan sa tuyang pangajion, pakiki dumamay sa pagtalikod sa kinabang ni Edgar Cedo Villagomez. Honor. An UN pala na Joanner, kinundina ang child marriage sa Zimbabwe. Kinundinar kan United Nation ang pagpapakasal sa mga minor de edad sa Zimbabwe. Kasunod ini sa pagkagadan kan sarong 14 anyos na daragita matapos na mangaki na kausa o nagdulot nin karibukan sa mga namamanuan asin sa mga right activist. Kaugalian na da duman sa Apostolic Church sa Zimbabwe ang pagpapakasal sa mga minor de edad asin ang polygamy. Uy, dumampalan. Kunya ang kadumampalan sa Zimbabwe, Jimmy, Joanner. Pwede ka palang mag-agum ng kadakol. No need nang magpa-convert ka sa ibang reliyon. Sigon sa UN, nakakamundo ang nasabi ng barita dahil sa nangyayaring sexual violation sa mga underage na mga kababaihan, kabilang na diyan forced child marriage. Ay grabe man po. Base po sa kakarkulo pagunahuna, na saro sa tulong kababaihan ang ikinakasal bago pa sana o bago pa sinda mag-abot sa edad na 18 anyos. Ay grabe, pagtiyo sa naabuton. Sa kay Rakman, kung baga sa ang putot pang produkto, medyo masurusakrot kung sa prutas. Masirang baga ngaya itong tama sa pagkahinog, tama sa pagka-matured ang bunga para
pag pinitas mo yan, ay bang siram. Pero kung putot pa, pati ang mga bunga, ay ita maintindihan ko na maray ang resulta. Kaya ang pag-aagom, mariray ko pa man digdi sa Pilipinas. Pero digdi ko naman mga minor de edad na dahil pa nga pwedeng ikasal, pero may mga live-in partner na, may mga aki na. Ano na tayo? Ano daw ang puturo nga arabuton kan mga ini? Kawawa naman po kung dahil mataanin danin na magkakanigong atensyon, responsibilidad ang sa indang linalaog na bagay. Kaya mas maray konsentrar mo na sa pag-eskwela, pag nakatarapos na sa koleyo, saka na magplano kan pag-agom. Pero sa parte kan mga magurang, kung pwede din na mag-agom, ang mga aking nakakatapos sa koleyo, magtabang man na sa inda. Kasi na sa mga masunod pa man ng mga tugang. Kaya sige lang ang pangadying utokso, layon mo. Pangyayari ano. Mga tugang, saro daw sa naririsata man digdi yung problema na naman kan mga motorista. Ini na naman pag balik na naman kan private motor vehicle inspection center or system. Saka nakakahirak man itong mga nag-isip na mga emission testing center sa mga distrito dahil mawawaran sinda ning hanap buhay kung saro na sana po ang dapat na dulokon kan mga bihikulo na maparehistro. Motorsiklo man yan o kung ano man yan ang bihikulo. Kung maparehistro, marinyo ka man. Obligado kang dumalagan duman sa parte kan na banwaanin pili. Para mas na dumang ka magpa-emission test, dangan inspeksyon, balik ka naman sa LTO. Halimbawa, digdi sa Land Transportation sa Office sa Iriga. Balik ka digdi yun, tad dyan ma-release kan sa emo pong dyan ka mabayad ni pag renew kan sa emong vehicle registration. Dyan ka ma-claim kan sa emo pong resibo, kan sa emong OR. Dyan ka Diyan manggiraray ang process. Pero kung mapa-emission, dumaan na pala sa Banuan kan pili na naman. Iyan bagaan barabarita kung natutunugan. Nagaro angal man ang mga motorista. Takon hali ka pala niya sa balatan, madumang ka pa sa pili, tapos balik ka na naman sa LTO. Ang problema, tapat itong mga yaon dyan sa kan partido area, diyan ka pa madalagan sa pili, dangan diretso ka na naman sa Iriga. Minsan nga may mga albayano pang motorista nakakaabot sa LTO Iriga. Kaya lang, duman pag-abot sa pili, duman ang sakit. Tamapila ka mo, pasaro-saro, hanggang sa abuton ka. Bada ay makaya ng sarong aldaw ang pagproseso, kan pagparinyo mo, kan sa emong bihikulo. Ano daw kaya nangyari kay niyo? Tinugutan inikan sa tuyang gobyerno. Siguro may rason man. Nangyari gayod masiguro kung baga ang PM ay ining inapod na PM BIC, Private Motor Vehicle Inspection Center, talagang igwang mga equipment, mga gamit, para pag isinalang ang bihikulo mo, ang madeterminar ang machine kung makakapasar o dae. Takon bagsak sa emission test na sana, obligado kang magastosan talaga para magpa-change oil, o kung anbuga ka na asukan sa emong tambursum langitom na, talagang dayan makakapasar. O di balik ka na naman sa mahanap kaning
automotive shop o mekaniko para magpa-change oil ka. As in kung ano pang na-find out. Na-found out na mga problema. So mga ilaw mo dyan. So dapat igwa kang very bit perming warning sign. Kung ma-stroke kan sa imong bihikulo. Takon mayo, mahanap kang tindahan para magbakal ka. So mga signal light, supreno mo, so clutch mo, garo-haro sa inspeksyonan eh. Kan mat ako nga ni, kang natunugan ko to, ay dahil ako naghalat pang abuto ng due date ang pag-renew. Sabi ni Mrs. magpa-renew na kita digdi sa LTO Irigata, digdi okay pa ngaya. Nag-aako pa ng emission test sa Iriga. Tako na ba usan niya kita kayan? Para balik-balik pala niya kita pili Iriga, yung mananggad niya ako, ano. Niya ako mga 1 month pa ba ganun? Ay, yun na ngaya yan, pa-renew tayo. Okay, nakasalbar kami sa pila duman sa pili. Tayo ni po, medyo makulog mananggad ni sa party ka na mga motorista. Tada ipanindang gayo na iintindihan ang kahalagahan. Kung taano ini ta pinagpasar ini, kan Kongreso, maging kan Senado, asin inaprobaran po gayo din kan sa tuyang presidente. Nasa lambang probinsya gayod or mga LTO igwasindang inaapod na sarong private motor vehicle inspection center na ini gayod baka ini kung pwesto nin mga negosyante man na iyo ang nagmanihar. Baka bako man mga taga-LTO ang mga empleyado ka ini yung PMIS na ini. Kaya ang mga taga-LTO sindamang girarayan ma-process kan sa indong renewal o registration kan sa indong mga bihikulo. Diyan mang giraray ka mo mabayad asin ma-claim. Pero apira kan sa indong babayaran sa LTO, may babayaran ka mo duman pag BIC nindo. Oh. Ang problema medyo mataas ang presyo. Yan ang inaangal. Kaya ako nagantabay si Philip, ma-interview talagod ang PM IBI na ini or PM ining sa Motor Vehicle Inspection Center sa Pili kung gurano talaga ang sinisingil ninda. Tan sabi sa nakuha akong barita, kung digdi ngaya sa partikan Iriga, garo 500 gado ito, dahil nga ni. Pagabot nga duman, medyo ngay mataas. Kaya dagdag pasakit baga ngayon eh. Sa partikan mga motorista, ano taharog kayo ni? Medyo mataas ang nagdalagang ka na, nagkonsumo ka na ng lawig sa gasolina, pag-abot pa sa bayaran, mas mahal. Masalangkaw ang bayaran. So, napaano ini? Tatinugutan na araw ka ang presyuhan. Dapat gayod, bago pa man nagpasar nin sarong lay or pagtugot an sa tong Congress, ay sana nakabali dyan itong magkaigwanin na the same price lang kan ibang mga emission testing center, commercial or private emission test center na the same price lang ko ta na ano tagaro medyo nagmahal. Anong pagkakaiba? Yan ang gusto tang maaraman, Philip. Or pwede no, ipakikontak mo daw ang LTO office. LTO. Si Mr. Gerardo Navarez, agadan lamang siya ng impormasyon. Takada ko lang nabibigla kayo yung bayaran eh. Sa kasaropa, pandemic itangon yan, ang pagunataan mga nakaturokaw na mga ilihidong opisyal sa Congress, maisip lamang na makatabang, bako lang sa zero accident, bako lang sa air pollution na sa tuyang concern, kundi pati naman pukutan na sa babayaran, digdi sa mga private motor vehicle inspection na center o system na ini.
takon ini dagdag sa kapagalan, dagdag sa pasakit sa bulsa kan mga motorista ay talagang maarangal. Sa kanan ta pabawi-bawi, balik-balik. Kaya ito garo barita ko, pig ano na ni kan sa tuyang ibang mga kababayan na mga motorista na ibalik sa mga LTO, location ng kan LTO na may mga emission test dyan na sana magpa-emission ang mga motorista. O, tapos ano yan balik na naman sa Banwaan Kanpili. Saro po ini sa medyo inaangal mo niyan kan sa tuyang mga kababayan. Sisay daw na utak ka ini yung ano, maramang ko tanaan tuyo ang katuyuhan, kundi sa parte kan mga motorista, kagabatan ang sa indang namamatian. Siguro a matter of explanation kayo ang kaipuang kayo ni. Para maintindihan ninda kung ino, tano tamas mahal sa pili ang babayaran. Iyo po baga. Kaya ano do ta arog kayo, ano po, baka ano ni, pigadalan man daw na maray ni. Sa mga lightweight vehicle, siyempre iba yan. Sa mga heavyweight vehicle, sa mga motorsiklo, mga tricycle. Siyempre required sinda na pa-emission test. Iyon ni, maski sa ibang region, garo igwaman po, ang bilog na nasyon kan Pilipinas, arog man po kani ang nangyayari sa lambang region, sa may mga distrito na talagang iyo po ini ang problema. Requirement ba ito or hindi? Kasi ang Department of Transportation nagpaluwas ning memorandum ini ka ito nakaipuan daan na ang gabos ng mga bihikulo sa nasyon kan Pilipinas mag-agi da talaga sa Motor Vehicle Inspection System na prerequisite for registration renewal. Susog sa naging pahayag po kan Department of Transportation na pinagkaurulayan ninda through Steering Committee on Private Motor Vehicle Inspection Centers. Nagpalawas baga ni kaito ni memorandum circular na stipulates the creation of geographical areas of responsibility where motorists falling under this jurisdiction will be required to submit their vehicles for inspection as part of the renewal process. For PMIBCs, the document specifies that only small vehicles and motorcycles will be accommodated in the meantime. Due to space limitation, heavier units such as trucks and buses can still be inspected by private emission testing center located within the same geographical areas of responsibility, GAOR. Kaya iyan, kung iyan palan pati mga heavy trucks, mga from 6 to 16 wheelers, igwa pa kayang 16 wheelers. Iyan mga kasarabay mo sa
motor vehicle inspection center, lalo kang maaabala. Ang i-renew mo sa naman, motorsiklo or trimobile. Kaya po ini ano daw ta arog kani an sistema. Pero makitang may ginibo. Dawa itong mga emission testing sa private sa luwas, apektado. Ano na ang sendang negosyo. Apektado man, ta siyempre, saro na sana ang ma-inspeksyon kang gabos na bihikulo. Tapos, ang resulta, dadaron mo sa LTO, kung ika, dapat kang i-renew o dai. Yan. In areas that do not have a PMIBC in place, motorists may bring their vehicle to PETCs for emission assessment and visual inspection, the latter to be conducted by staff from the local LTO branch. All roadworthiness test result will be transmitted in real time to the nearest LTO office through the Land Transportation Management System. Testing fees for PMIBCs have been brought down from 1,800 to 600 pesos for private vehicles with the testing fees waived for a period of 1 year. Kaya dapat maaraman tama ng gad kung gura no man ang gad ang sinisingil mo niyan sa mga private motor vehicle inspection center. Ano po, kung nasusunod pa man ang mga reglamentos o dahil na nagkaigawa ng amendasyon. Ano no, inakontak mo si LTO. Dahil nakukontak. May number yan ako dyan. 104. 104. Sa information, sa ano kan anon mo. Apotonta daw, kung si sayang kagsadiri kan motor vehicle inspection center sa pili, saka kung si isay na legislator ang nagtulak ini sa Congress. Tanga riga pwedeng maumaw. Kung may maray na katuyuhan, asin kung ini ang magiging dahilan para po dahil magkaigwanin mga vehicular accident. Kadakol po bagangon yan, mga vehicular accident na nangyayari sunod-sunod. Dahil kung ang makina, dahil na talaga dapat na ma-renew, dako lang bagay na nagkaigwa po kita nin private motor vehicle inspection center. Baka kaya sa iba, lugar o reyon, nagkakaigwanin na problema, tabaad na may mga emission test center na dawa dahil na kwalipikado, dahil na pasado ang sarong bihikulo. Lalo na kung nagbubuga na ning una mo maitumpa sa uring, maitumpa sa lubot nin kawali o kaldero ang ibinubugang asukan tambutso, ipinapasar pa. Nagkakausa po ni minsan vehicular accident, head-on collision. Kaya kung ang proponin ka ni may magayon na katuyuhan para maisalbar ang buhay kan mga pasayro, buhay kan mga driver sa tinampo, dahil nag-agi sa tamang inspeksyon ang mga bihikulo na nagdadalagan sa mga tinampo, saro sa pwedeng maging karahayan na magkaigwa kita nin zero traffic accident. Tayan programa naman bagayan kan Land Transportation Office na magdanay asin padanayon kan mga motorista ang sendang programang zero traffic accident. O, kung may karahayan, ano talay ta umawon, ano po? Siyempre umawon ta kung ini nakatabang sa pagsalbar kan buhay kan mga pasayro. Minsan po yan problema. Sa Japan,
part of Europe, Japan, ang mga bihikulo po duman, baka nga ni pati sa United States of America, ay 10 years lang gagamito nindaan sa indang mga bihikulo. Maski siguro sa Cyprus, ka hermana, baka 10 years lang, ribay na naman sinda. Lalo na ka hermanang Maruha. Baka 10 years lang, ribay na sinda nin inaapod na bagong brand na naman ng bihikulo. Dahil high standard, ini pong pagbuhay na kan nasyon kan Japan, Amerika, Europe, kaisa sa nasyon kan Pilipinas. Na ito nga ning mga iba o di ko naman kitang service, pero kita man na mga oportunidad ng mga Pinoy pagkadilinsiyan pa kan ibang mga negosyante ng mga auto, mga dealer nin mga autong for sale na nagbebenta ng mga second hand. O kaya mga minsan may mga na-aksidente dahil right hand drive, i-convert sa left hand drive, di hulog sa bangin. Dahil mayo ng eksaktong accurate na manibela kan auto, tanabago. O kaya balikan tayan na ulay-ulay ta, yaon an sa to yung ace reporter, ace announcer. Bicol Connection Report. Si Karundang Philip Barasina, maray na ramrag ka mo, ilaog mo. Salamat Tabig Karondang Joey, mauran-uran na pag-load doon na. Anong maray? Yaw na ko Very inviting bagang panahon. duman sa mga may invitation. Ay, pangyayari. Inviting sa mga may invitation. Sa may invitation, marerayan pagmati. Oo. Oo. Si Mayong imbitasyon di, sorry. Yeah. Yaw na ko sa San Isidro Elementary School. O, nag-anong ka naman dyan? Kunyan, press conference kan Brigada Eskwela 21. Oo. Brigada Pagbasa. Mhm. Kana Department of Education, Erga City Schools Division. May mga pag-iriba man kita digdi sa profesyon na rayaon mo niyan na nag-atindir ka na sinambit ng okasyon ka na DepEd. Yaon nga ni digdi si Dr. Danilo Despia na School Division Superintendent. Tapos ang bagong Assistant Schools Division Superintendent si Nicolau Makunyanan na apelyido kay ni Maran. Sadit kaya itong litra. Ano, may face to face na kita. May face to face na, mapa. Bako man face to face, mayo pa. Basta Malabo pa face to face na yan. ano lang, aning okasyon nyo niyan, Brigada Eskwela. Brigada Eskwela, Brigada Pagbasa. Brigada Eskwela, Brigada Pagbasa. Brigada Linig. Formal opening ini. Mayong Brigada Eskwela. Mayong Brigada Linig dyan, o Rabos. Bihira bagang kung minsan teacher na bagang nagrarabos. Ngayon bawalan face to face. Yun ang So ganun. mga parents, huwag ako na. Ay, Yan ang pangyayari. namalis. Nagtataram naman yan si Dr. Danilo Despy and School Division Superintendent and District sa Siradkan Irga. Mhm. Kung sabi nga yan, hindi kayo man ang paliwanag kan DepEd
napitig di sa opening ka na brigada eskwela sa mga brigada pagbasa. Ay, Makusugon pala na mga boses kay iyo baga. ni Dr. Ano man ang, dahil ko man naiintindihan kung anong pigpaparataram ni Doktor. Marayo-rayo lugod ako. Ganyan, siyempre paliwanag niya. Dapat digdi sa Brigada Pagbasa Kito 6 Bakong- Literacy Program. Bakong ang Brigada Eskwela, kadaklan kayan, bulaning maayo yung ginigibo. Dahil kung yan bagangon yan ang opening kaya, August na. Ah, nabago na. September. Oo. O yan na opening ka na classes mo yan. May pagbabago. Ngunyan ng mga panahon. Kaya ito, ang opening, June. Pero ngunyan, iba na. Pinag-extend ang bulan kan opening kan burukatan kan klase sa mga pampublikong eskwelahan. Arog ka ni yung may pandemic kita garo bakong gayong effective ang programa nga Brigada Eskwela ta paano magtarabangan ang mga estudyante para tukdo mga magurang headed by kan principal kon social distancing ang pinapairal na policy sa mga tao. Oo, siyempre, dahil man yan magiging effective na maral, ultimo nga rin ang mga eskwelahan, kung dahil magkiroon mga teachers, dahil malilinigan sa bawal bagaan face-to-face, Kaya bawal ang rabos, kung minsan, dahil na nagrarabos sa mga magurang. oh. O halimbawa, paano yan? Ang face-to-face. Ang classroom ngayon makanos na ngayon. Dahil kung minsan sinusolder kami bang teacher ang pagpintura. Mga sindanan nagpapapintura. Maduot na ngayong maray an laog kan eskwelanta, maduot na. Sisen mga garabi. Kung minsan pinapatao na lang mga harabong magrabos. O binagyo baga ngayon, binagyo. Ang grass cutter. Binagyo ngayon kita, raot ang mga bintana, pintuan, kan sa tong classroom na waran pa ngayon ng mga atop. O paano na yan? Duman yan sa MOOAA. Yan ang iapot mo daw kay doktor. Kung ano na nang nangyayari kaning sabi mong ano yan, MO. No, dahil yan paghapot. Ay, hindi mo pwede yan. Iapot mo ano nangyayari kanino. Ano to, MO? MOE? Finance, operation and other expenses and expenditures. O yan, iapot mo yan. Dahil yan, importanteng maramang kang publiko kung ano ang ginigibo kan DepEd sa MOEA para sa mga eskwelanta. Babudget man yan ang principal. Kung na rin ang priority. Yun. Ano mga priority dapat maaraman? Dapat ang teacher mag-report ko na rin ang nagtuturong kisame, Yan. nagtuturong ato. Ayan ang i-report ng teacher ka principal. Kung yan, si principal man, minsan nag-iisip, maray nga ini si Madi. Si Padita, medyo harani sa kuya, ang buot, tapos pinapautang ako, yun yung priority. O, tapos iapot mo kay doktor kung bako man bawa. Para sa DepEd. Naiban mo yan pagbabawal, kundi ang pag-solicit, bawal. Dumang kita sa donasyon. Oo, sa donasyon lang ang sabi, pero ang pag-solicit, bawal. Okay. Kaya, dahil ko maintindihan man, kung minsan ang patakaran Oo. sa DepEd, may kasabihan baga sa DepEd, no collection policy. Oo. Di siyempre, dahil pwede mag-collecta, pwedeng donaran. Pwedeng maghingking, maghagad. Sa kaputon mo daw si doktor, kung ma-interview ta, kung
Sa eskwela brigada, may libreng gupit, libreng masahe, libreng bunot ng ipon, libreng pagsumba. Pagsusumba itong garo barilihan, libreng eyeglasses o reading glass. Asin ko na pang mga eskwelahan na activities kan mga eskwelahan sa brigada. Garo pleasure naman yun. Ay, dahil balay mo kunig kaya, di ba? Takon may libreng massage sa magpamassage kita doon, Lip. May kandidato lang na pwedeng mag-gibo kayo. Pero bawal mo yan. Talagang kukunyanan sinda kayan, matutuyawan. Ay, di, malay mo, igong araw kayo na eskwela brigada. Di ba ka? Ay, bihira. Bihira. Bihira kung wala ko, iba kaya. observar ka ng mga araw kaya nag-gibo. Sa purpose baga kan brigada eskwela, may mga stakeholder. Kung minsan may mga nagdudunar na talagang dakulan ibinudunar. Kahit tunganin, susarong soft drinks company, kadakil ko lang para donar sa DepEd, di kaya Regasitis Schools Division. Ano pala ng brigada eskwela? Sa elementary and high school yan? Elementary and high school sa public school. Sa mga public school lang pala niyan, ano? Iba, sa mga private, mayo pa lang kaya? Iba man ang private. Sa private, ano man? May sadiri man yan na, pero mayo managayong brigada eskwela baga sa private. Sa mayo managayong rarabutan sa eskwelahan, saka nagtituition bagaan ibang mga estudyante. Buot mong sabihin, may janitor sinda. Oo. Sa digdingan sa Punyan, pinagre-required bagaan na mga pampublikong eskwela na dapat may gwardiya. Lambang eskwelahan. Pero ano bang mga eskwelahan? Mayo man bagang mga gwardiya. Ngunyan, required na yan. Kana departamento ka na edukasyon. Tapos, kan magkaigwa baganin retrenchment na sinasabi, Naputol ka, Lip. Lip. Latalaton tapagiraray na mag-callback si Karundang Philip dapit sa pigko coverage niyang okasyon dyan, activities. Sige na, Lip, go ahead. Oo, nagbawas pa ganin mga empleyado ng Department of Education. May mga utility worker na pinagharali. Ay, yan mo, ha? Pinag-irislas. Irakman. Kaya, nawaran ng trabaho. Dahil parte ito kan pagbabawas kan din mga empleyado. Kaya kung minsan, so iba ka ito, pina-retire na lang. Kung mga madali na mag-retire, pero dahil na pagribayan. But sabihin, ang item. pinagbayaran man sigurong retirement benefits or claims. Oo, tinawan man kan gobyerno, kundi dahil na pinag-ribayan. Iyon. Ito ang masalimot sa lado ka na mga pampublikong eskwelahan sa nawaran sindanin utility worker. Kaya ang nangyayari kung minsan, kung may lalaking teacher, iyon nagpapapil na janitor. Kung minsan, ang gwardiya turogoon. Ang prinsipal. At pero nga, pagtagaro alitad itong mga kurungan to, bangko. Ang trabaho kan gwardiya, bako sa na magbantay, utility worker na. Iyo man ang gano'n, no? Na dagdagan na ng... lalaki, nagiging janitor na. Iyo man ang gano'n. Dahil kang pandemic ngayon. Sa Department of Education. Ayun. Pero kung sa pundo, kada kung bagang pundo kan dito. Yan may saro sa may pinakadakulang pundo sa lado kan sa tuyang gobyerno.
Di man Kaya nga rin nagngangalas man ako kung ano sa nag-opening na kan classes, kadapol pa mga school buildings, anday pag-iraray nagkakaaratupan. Kaya Dapat na daw niya ako, so kadroon na kulang pundo. dapat ang mga makarandidatong mahilig mga to magsampol daw sindang bakong pangako ang gibonin da. Magdonar na sindang mga yero sa eskwelahan ng mga naukla pa ning mga harong ay atop. Mga bintanang nagkararaot, mga pintuan na nagkakararaot sa mga classroom. Ining mga politiko na naman na puro pangako, dapat bago pa magagadbuto, gibunan nila yan. Oo, tanganing matabangan na Department of Education, lalong-lalo naman yan ng mga panahon na nasa modular blended education na sinasabi. Total, bako man bawal sa Kasi DepEd sana- ang donasyon o di magdonar sinda. Oo, open man. Open man. Yan pa sana sa mga module na pinagagamit, grabe ang coupon ban na ginagamit kan sarong teacher. Mm. Sa laog ni sarong simana kung pira-pirang rin yan. Mhm. Para gibo sa nakan mga module. Ang problema, kadakol module, nasasakitan makanood ang mga eskwela at estudyante. Mhm. Lalong-lalo na sa from kinder to grade 1. Uy, ano daw lip, aputa daw dyan ang mga pampublikong eskwelanta sa irigakon ang mga comfort room ninda. Maputi pa man ang mga inodoro saka kung malinig pa man, kung igwa pa man. Tasaro lang sa dapat importante ang mga estudyante, mga maestra igong malinig na comfort room. May advice kaya sa Satuya Mm. na ang hapot ka, duman siya na sa brigada pagbasa sa timing brigada eskwela. Ay, ano naman na, ano man yung tarog kayan, ano naman, paano kita magkakaigong transparent sa lado kan ayon sa ginikang gobyerno, kan DepEd, kung pati ang pag-apot kan membros kan media, tatadulan na ninda. Anong klase ng serbisyo niyo? Anong klaseng ayon sa ginikang gobyerno? Pero baga dinidikta ng media na kontrolado ang iapot. Ako nga na doon ganado ko mag-attender ko tadi di kundi si manager baga para pati. Ay, Hindi niya pangyayari. ako makakabili. Pundo. Pero nagjaw nga na sa kanyang mga eras na informasyon. Ali digi sa San Isidro Elementary School, ini man si Philip Maracena, RPN, Radyo Ronda. Salamat karon dang Philip para sila. Bicol Connection Report. Unang i-interview ko ay sasabihan akong inilang iapot mo sa kuya. Ay sala. Simbagon mo, anapot kang media. Kung ano ang gustong iapot kang media, simbagon kan i-interviewon. Bakong di ka pa nga na probar mag-interview, sasabihan ka na an iapot mo, arog lang kayo. Napakasala po ka na arog ka na style. 10:24 in the morning. Ilaog ko lang una ng mga bata panghanap buhay. Good morning na lang po sa mga rayaon ko niyan sa mga nakaturotok ko niyan sa indang Transistor Radio, nag-aantabay sa RPNDCKI. Thank you so much. Sa mga Facebook Live viewers palayogan ko man daw ng good morning. So mga nakawatching sa tuyang mo niyan, kun igwa. Kun mayo, sorry. Deta ka mo babation. Pero kun igwa, bation ko kamo. Ano po? Aber daw, hilingon ta daw kung may nagwawatching sa tuyang mo niyan. Kuya, ang tulo si Irmanang Monica Perikio. Loyal talaga ni sa kuyang Irmanang yun. Yaon man si Irmanang Maureen Medroso, Michelle Pasiti, Marijoy Buendia, saka si Maruo Yasero, Irmanang Yasero of Japan, also watching. Thank you so much, Sendo.
As in si Imelda Tumon, also watching man siya, dahil kuman kaya nababati. Pasensya na ano. Oh, tapos si ano pa? Sabi digdiyo ni Hermanang Yasiro, Marua Yasiro, kan Japan, required sa Japan. Ilang years? Ilang years yung brand nyong sasakyan nyo dyan sa Japan, ilang years nyo ba yan dapat gamitin? At ilang years lang ina-allowed na makapasa sa motor vehicle inspection center nyo dyan sa Japan. Kasi yung mga right and drive na mga bihikulo na galing sa Japan, dadalhin sa Pilipinas, right hand drive, ibinibinta pa rin. Pero ang balita ko, bagsak na daw yun sa inspection dyan sa Japan. Pero dito sa Pilipinas, ewan ko kung ang equipment na gamit ngayon sa mga inspection center kung pariyo ng standard ng Japan. Kasi yung reneject na sendo nandito na sa Philippines, ay baka makapasa ito dito, baka mas mababa, pero mas maganda kung the same ng standard. Kaya lang, sabi ko na nga ni, ang mga Pilipino hanggang sa nagdadalagan pa ang bihikulo, oportunidaran pa yan, oportunidan pang pakinabangan yan. Taan mga Pilipino madudunong mag-repair nin mga bihikulo. As long as na nagdadalagan pa dawaan bugakan na aso, kan tambutso, may stumpan lubot kan na kawali na puno ni ring. Basta ipasar sa emission test, pwede pang marinyo sa LTO. Kaya lang, dahil po niyan, iiwasan na yan. Dahil po ng private motor vehicle inspection system na ini. So mga talagang daina, pwedeng ma-renew. Daina pwedeng makapasar. Sa inda, dayan ma-renew as in mapaprocess renewal kan sa indong bihikulo sa Land Transportation Office. Kaya ini ang medyo magabat sa partikan mga kagsadiri ng bihikulo, sa partikan mga motorista. Hi, good morning sir. Idol Joe at Kikagawad Lolit Nantes, future punong barangay sa Bagumbayan, Ortinaga City, watching. Salamat sa gulay na super sarap po ng gulay niyang santol. Ha ha ha. Sabi ni Hermanang Monica Piriki, Corica Brother Joe, na dapat itanong ni Sir Philip Barasina, yung dapat itanong sa namumuno sa DepEd. Okay, thank you. Mali po yan, dapat kayo pong masunod kung anong itatanong ng media sa newsmaker. Okay. Medyo mali po talagang panahon na. Anyway, salamat po kan sa inyong mga reaksyon. Hermanang Monica Perique, Hermanang Melanie Mendoza, and Mr. Van der Geysen of Limassol Cruz also watching. Oras 10:28 in the morning. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Irigas City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White. Milky White, White, White. Narito na ang pag-asa. Narito na ang bakuna. Pag nagpabakuna at patuloy pa ring nagmask, hugas at iwas, lalong maiingatan ang sarili at ang kapwa.
para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kritikal ang kapasidad ng ating mga sistemang pangkalusugan para sa patuloy na kaligtasan ng ating bayan. Tungo dito, maiging binabantayan ang ating mga border at ports of entry at maigpit na ipinatutupad ang ating testing and quarantine protocols upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 variant sa bansa. Makiisa tayo sa pagtiyak ng kaligtasan ng ating border upang matiyak ang patuloy na serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng nangangailangan. Protektahan ang ating komunidad para ating kalusugan mabigyan ng seguridad. Ako po si Dexter Sabilalak, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Galvin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ako po si Emmanuel H. de la Sala, taga Barangay Bapor, Masbate City, BS Ed English sa Liceo de Masbate. Nagapasalamat sa Ako Bicol Party List kan Congressman Elizalde Esco, kag Congressman Alfredo Egar Bin Jr. paagi sa oportunidad na makabaton sa educational assistance bilang suporta sa akon pagaklase sa kolehiyo. Kag ini magiging paagi na matupad ang akon pangarap kag mabuligan ang akon ginikanan. Sana damo pan iyo mabuligan. Mabuhay Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nakikiisa ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Komisyon sa Wikang Filipino sa pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa 2021 na may temang Filipino at mga katutubong wika sa dekolonisasyon ng pag-iisip ng mga Pilipino. Pagpugayan natin ang wikang Filipino at mga katutubong wika ng bansa na magsilbi itong bukas na pinto at durungawan upang patuloy nating matanaw at mabalikan ang ating nakaraan. Bisitahin ang www.kwf.gov.ph o makipag-ugnay sa 8736 2525 0928-844-1349 para sa iba pang detalye ng pagdiriwang. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may Priority Groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Kung ang hanap nito, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments. Apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nag-aayos kan gabos na klase ng hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa Boundary Can San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical.
the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky, White, White, White. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Quincentenary Faith Rewind. Ferdinand Magellan was seen as the main propagator of the Christian faith in the historic Easter Mass in the island of Limasawa. After the Holy Mass, he spearheaded the erection of the cross in the highest elevation of the island. KBP marks 500 years of Christianity and this station. Sa bawat individual na nahahawaan ng isang virus, lumalaki rin ang pagkakataong mag-mutate ang virus na ito. Kaya upang mapigilan natin ang higit pang mutation at pagkakaroon ng variant ng COVID-19, kailangan din natin pigilin ang higit pang pagkalat nito. Paigtingin ang ating pagiging bida solusyon upang mapigilan ang tuluyang pagkalat ng anumang variant ng COVID-19 sa ating bansa. Lubos nating paigtingin ang pag-iingat para sa kapakanan nating lahat. Provincial Administrator Luigi Villafuerte and Congressman Elry Villafuerte inaranahan sinda ni Mrs. E. Magubat. Oh. Tinawa ng 15,000 sa programang Sustainable Livelihood Program dyan sa Partikan San Jose. Kapuerte, katagod kan na katabang po ang DSWD. Kaya ang mga natatawanan po from 4,000 to 15,000 cash financial assistance sa mga tiyos natong kababayan, mga small and medium enterprises, mga entrepreneurs. Dahil sa epekto kan COVID na nagbaragsakan sa indaman na negosyo, natabangan po sinda. Kaya sa sobrang kaugmahan ni Mrs. E. Magubat, inaranahan sa tuya pong mga kapuerteng serbisyo sa probinsya po nin Camarines Sur. And then, ang ibaharos kurugoson sinda, no? Magruluwa sa kaugmahan. Sa panahon na inining pandemic, health crisis, mayong ibang politikong kayang tumabang sa mga nangangaipuhan ang mga Villafuerte. Ang iba man ang mga yaon sa oposisyon, puro man sana pangako, minsan igwaman sa wrong household, matawanan ayudang bagas, ipapublish tulo sa social media. Bagong arog kan mga Villafuerte na kada barangay, banwaan, syudad, na pasyaran, burubaktot ang binultong mga pagkakan, mga bagas, may mga kas.
Kaya niya ako ang maglaban sa Villaperte sa maabot na 2022 eleksyon. Giba! Pinaglalaban po namin ni Speaker Alan Cayetano kasama ang mga grupo namin na dapat ang gobyerno magbigay ng tag 10,000 ayuda, pero ang gusto namin sa gabos na pamilya. Gabos na pamilya. Basta't sama-sama. Usad sa mga pilot areas sa 10,000 pag-asa program ni Alan Peter Cayetano. Kaya ngunyan na ang tao, sa malalayong lugar, Puerto Lupin, Karamuan, Sangay, Iwag, maraming salamat Congressman Alan Peter Cayetano. Sana ka magpundo sa pag-isip ng mga maray makabagong programa ta ang Pilipino po talagang na panahon naghahanap ng mga bagong mga programa, leaders na talagang malalauman. So 10,000 sa gambang usad-usading uwan. Congratulations mga manay asin manoy. Gamiton sa tama, gamiton sa hanap buhay, pandagdag puhunan. Mga taga Camarines Sur. Ating serbisyo sa probinsya kan Camarines Sur. May text baga na basa akong kumandaan mga ay good morning kay kaarondang Joter Tersinyo. Ano, Joter, kumusta? So, hinabon na motorsiklo mo na, ibalik na. Irak man daw kaniyo kay karundang Joter, nagtuturo ang luwa ako kanabasa kung sisenya ko itong taong nagibo ka ito katarantadong maray. Dahil na nahirak kay Joter Tersinyo. Dahil na nga ni nakakahiro-hiro nin tultol, dahil na nakapugol, dahil na nakakalakaw nin tultol dahil may kamatian. Kakambal niya ang motorsiklo niya. Hinabon pa man kan day kare-karigos na persona. Kaya dapat ibalik man nindo yung kijoter. Dahirak man kung si Sema nan mayong kalag na nagibo ka ini, ibalik man yung tabi nindo. Taday man maanggot si Joter pag ibinalik na nindo. Pambira, no ha? Bako bagang magdisponer man kamong pang bakal ng motorsiklo. Dahil inuragan pa nindong habonon ang motorsiklo man na kakarakambal naman sa buhay ni Joter. Sinasarasang kaya niya man yan. Pag may dudumanan siya, mabakal siyang pagkakanya. Ay kinarnap. Kaya sana matabangan ka kan PNP Iriga, kan traffic management group na maibalik yan sa emo, Joter. Yan ang pangajihong ko, ano. Sobrang nagturo ang luha akong nabasa kong may pigpost ka kayan sa emong Facebook account. Sana makabalik. Tabangan tang mga radyo kita sa baka so mga marigmat na mga membros kan PNP asin TMG mahiling ang plate number kan motorsiklo mo asin masiod ang kagibo kayan asin makasuhan mo. Tangarig maano na yan maraya na maggibo pa kayo sa iba. 4 days pa sa bahay, walang panahon makauwi ng Pinas. 3 weeks holidays lang po ako niya. Nagtaon lang ako ng pera kung walang kwenta. Ang hirap kayang kitain ng pera sa Philippines lang yan. Dito po hindi ganyan ang
Dahil ko maintindihan ini yung comments mo kung sa issue ini, ano. Magtapon lang ako ng pera sa walang ang patakaran sa Pinas. Sorry po to say it. Hindi maka-peace. Yun. Chapi-chapi po kayo. Ayan. Dahil kung man maintindihan ko na rin na party kan sa tuyang tema, itong gustong tawanan reaksyon ni Hermanang Monica. Hindi rin pating nagraragotan sa iyang mga ngipon sa kaanggutan, napapamuda na pati. Sana da maibalik man da itong motorsiklo mo karundang duty o pati da si Hermana nagtuturo man da ang luha sa sobrang pagkahirak sa imo. Baka nagdadangog si Uncle Sal Portono mo, si Congressman. Baka regalawang kaning bagong big bike na lang o motorsiklo girara yan o. Bad mahirak man si Kong Sal kung nagdadangog. Sana ibalik mo po da yan. Good morning everyone. To all the listeners and the staff of RPNDCKI from Doña Maureen Medroso, yan, kay Hermana. Sa Pilipinas na patakaran pagbalik bayan. Pag nagbabalik bayan da. Ay iyo. Oy, yan. May mga protocol kaya digdi travel advice kumbaga sa sa mga balikbayan sa Pilipinas, talagang stricto po. Nag-stricto dahil po kaning Delta variant, nagdadakol na po ang mga tinatamaan kan Delta variant. Diyan pa lang sa Banwa ang Kanbao, Camarines Sur, may nakaulay akong mga punong barangay diyan na kaberbisto ko, Urugmahon. Taka nagpa-share pa lang sa enda si Gubmix Villaperte, tananaong ayuda, pag mga bagas, kwarta, nakaulay sa mga punong barangay, interong punong barangay dyan, pwedeng may dae nakapag-atinder, kaya derdi malas dae naka-atinder na punong barangay. Pero kada kalanda naka-atinder sa paapod na meeting ni Gubmigs, kinaulay sinda na tatawan sinda ni Gubmigs Villaperting tig awa 100,000 pesos. Tabang kan probinsya ning Camarines Sur sa pamamayo ni Gubmigs Villaperte sa mga project, infrastructure project kan lambang barangay sa Banwaang Kanbao, Camarines Sur. So nag-atinder gayod, lalo na itong mga dayopot mang kigubmigs. Surugmaon sa aros nagao, rurulokso man sa kaugmahan. Tangarig kunigwaman dyan na mga infra project sa sendong barangay, magagamit din din 100,000 pesos na tabang sendo. Siguro nag-iirinuta na magpasar nin na resolusyon, barangay resolution sa namang gayo dyan, kaya puwang kayan. Dangan isabit na nindok kay Gubmig sa opisina niya, ta 100,000 na yan. Urugmaw na. Magkaugmaw daw anak, tatawan po ni na ayuda, iyo baga, sa totoo lang. Kisa man itong politiko na mangangako pa sana. Na kung in kaso da amanggana, mananauman, paano kung an marekeng kung dahil pa na punang eleksyon na nanauna. O yan. Si Kong Ilri baga talagang prangkang maray. Inot na inot si Kong Ilri sa mga kandidato baga na nagbabali sa partido politikal ninda. Pag an politiko man na kandidato makipirak, pinapalayas niya tulos. Abo niya dakan na makipirak na lalo na itong baguan pa sa nada sa enda na magsumpa. Tapos pimerong urlay-ulay sa lamisa, mahagad tulos ngayon pirak. Makipirak ngayon politikong ini, yung kandidatong ini, tulos niya ang tinatarama na blumayas ka dito sa partido namin, hindi ka kailangan. Tama yung mga politiko man kayo, kandidatong kapasiguro tama na agad tulos sa 50% advance o full support tulos ng pirak. Taan mo ngayon ko, sa kuya mo ngayon ibagsak ang gastusong kuman sa pagkandidato. Ay abo pa lang kayo si
Kong Ilri Villapuerte. Ang gusto ni Kong Ilri, after filing of certificate of candidacy, kung naghahagad man ng panggarasto sa pangampanya, pantao-tao man sa mga taong mahagad sa kandidato, maghalat sana. Kung halimbawa na nga kung tatawanan, maghalat sana. Pero after of filing na kan certificate of candidacy, tabako man yan tunto, bako man talagang patal, ang sarong chairman kan political party na magtautulos nin pirak, lalo na sa baaguan pa sa nang bali sa indang grupo, na dahil pa nga nakakapag-filing certificate of candidacy, mahagad na tulos ning pirak, panggaragastos. Pag-arog kayo ng sarong kandidato, anggot kayo si Ilri Villapuerte pala. Tulos pala niya na tinatarama na ba, hindi ka bagay, kasi makipira ka, hindi ka bagay dito sa grupo namin. Iba kayang tinabuga si Ilri na kandidato. Politiko, nakuta na yaon na po sa inda, kaya sayang eh. Pero kung naghalat-halat lang after kan filing of certificate, madali naman ng October, di ko na igwa siya mga 5 milyon na panggaragastos. Taarog pa lang kayo si Ilri magako. O sige, bigyan kita ng 3 milyon, halimbawa. Panggaragastos mo rin sa eleksyon. O pero yan pa lang, dapat dahil mo i-advance. Na dahil ka pa nga nakapiling COC. Ma-advance ka na tulos ng milyones. Ay dahil pala niyang pwede kay Ilri. Pwede pala sa iya after filing of certificate of candidacy, yao na, siya na mismo ang maapod sa iyo, punta ka na sa akin. Ito na. Ay makonsuelo. Kaya ini man mga sa banwa ang Kambula, man napangakuan man pala sa kagarungan ni natawan na ni Gubmigs. Ang mga punong barangay dyan sa Bula, gurugastos maninda pang sa paglaban sa COVID-19 pandemic sa Bula. Urugmahon man si mga punong barangay dyan. And si Mayor Migay Ibasco, pag na-street pa lang ang sa indang linyada, puun sa taas pababa, hanggang sa ultimong municipal councilor sa Bula sa 2022 election. Kung magibo yan in sarong punong barangay, siya manangako, ang regalo niya, sarong brand yung bihikulo para igwaman na magamit na service ang mga punong barangay dyan, ang mga barangay council. Grandiya gayod, dahil itong barabara to lang gayod. Pero, close ban. Itong dakol na pasayro ang pwedeng makasakay. Kaya sosyal, magiging sosyal ang mga barangay official dyan. Kung may mga okasyon, ang sa indang service vehicle, mga brand new. Kaya palang magbakal kayan si Mayor Migay Ibasco, taan sa iyang running mate, for Vice Mayor, ang sa iyang aki, na AAA contractor. Si Manuel Nonoy Ibasco Jr., AAA contractor pala ni, mapirako na maray pala ni. Kadakol pala ning negosyo sa Metro Manila. Kaya, urugmaon ang mga kapitan. Kaya, bako man yung gabos makakapa-street. Igwa man dyan masami. Sarong sami lang na dae napa-street. Dae makaka-receive ka na pangakong brand yung auto. Pwedeng pick up. Takon bukid naman, mga 4x4 bagang auto, bagay man dyan sa mga bukid na barangay, di baka 4x4 ang itao, or Hammer na auto. Mahalo niyan, dahil garo dahil kakayahon man ta, mahalo niya. Ito mga lang siguro, mga 1 million something ang pwedeng irigalo niya sa kada punong barangay na makapa-street. Kaya dapat mayong sami. Kung sa Bula, pagpasyot, udabas ang kisami, street talaga, paali sa taas, pababa, sa ultimong municipal councilor kan Bula. Kaya ang mga punong barangay, kanya-kanyang estratehiya ang gigibuhon, si Migay Ibasco, kalinyada ni aspirant last termer governor, aspirant congressman. Ayan, ultimong termino for governor ni Migs Villapuerte, and aspirante siya for congressman sa diring Cunada area. Suportado ni
Congresswoman Josal and campaign manager niya si former Congressman Sal Fortuno. Anaki naman ninda, Sal Fortuno Jr., aspirant for board member sa di Rinconada area. Ayan. Sabi ni El Rey, tama man naglalataw na kalaban, sa 2nd District, tama re-elect siya. Kung maa siyang kalaban, di siya mapirmi sa harong ni Gobmix Villaferte. Sa dua baga kayo na harong digdi ni Gobmix. Saro sa San Nicolas, saro dyan sa San Agustino. Digdi da siya mapirmi. Campaign manager pa siya ni Gobmix. Doon na pala niya ako ang mga mapipirak na campaign manager ni Gobmix sa Rinconada kung arog na ganyan. Tapos kung Sal, bakong koripot. Si Ilri, bako man na koripot. Kaya ayahay pala niya ako. Ang campaign manager ni Gobmix. Si Gobmix pa bakong koripot. Nag-ray na nga niya ako kan bakbakan sa di Rinconada. Kaya gusto ninda pati maglaban kay Gobmix, sabi ni Ilri. Si Mayor Madel Alpilor. Kaya niya ako, perting laban ini. Perting maray. Orog man mga butante. Pag nangyari yan. Sa Irigaman, pwedeng ang Barbarita makalaban ni Vice Mayor Exoliva for Mayor, ining si former City Councilor Nono Koya Alpilor. Nagwawatching ngayon sa imo hermano si Sir Jose Borromeo. Ay, thank you so much po, sir. Inabot na naman kitang oras. Anong madali unsa na daw ang oras? Ay, pangyayari. Sabi nga ni kaya lang bilis sa nakita na sa di palan kamarinisor mga tugang, baka mangyari, pinag-uurulay-ulayan na itong mga bakunado naman, mga fully vaccinated na or 1-dose vaccinated. Baka i-required na bago makalaog sa mga establishmento, dahil kan Delta variant na iniiwasan ta, magpailing manggiraray ka itong mga vaccinated card ninda. And face mask, face shield, pigiri ko yung manggaray, magagamit ng mga alcohol ang mga establishment, dapat may thermal scanner dyan, may hugasan ng mga kamot, may alcohol perme, may disinfectant na may pang-disinfect na ngarig dahil kita magkaigwanin na harawaan ni na Delta variant na inita marikason daan ni makahawa. Pero piguro layan paman lang po yan Bueno, salamat katong mga nagarantabay sa tuya sa laugkan programa sa mga Facebook Live viewers me. Thank you so much sa inyong antabay. Kung may time pa ko, basahon ko sa inyong mga sabi ni Hermanang Monica, sa Pilipinas na patakaran po yun, pagbalik-bayan. Siguro so patalastas ni nadang niya so patalastas ni Paring Cha. Si Sir Jose Alvaro Borromeo, good morning. Thank you for watching. Bueno mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Standby sa mga sunod na programa. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Uyan na ang handog pasasalamat kan Caso Reco 3 monthly para raffle promo. Madali lang ang mechanics para